Yián TV cenelor torfóttun aijja 17 tarík Epril 2021 cónibaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. NLD-r úkota Aung San Suu Kyi re óiya no óiya moddimar dára ókkol diyóre lamba ziyól maribólla kucíc gorédde iín military hókumote NLD-r úkota Aung San Suu Kyi re siyasi rastattú keliyar kensel goríbolla gorédde en hoiyóre Bormar loiyar ókkole boyan gorér. Pegu Niu buli hoiyóre thon asé dé híyanot Eprilor 9 tarík ek dinor mazé military adde fulice guli mariyóre 100 foijjonto pablik maijjé, zulum goríyóre 1 lak foijjonto pablik refuji goijjé dé iínor babote refuji ókkolore modot goré dé UNHCR dhaittún beca beci sinta zahér goijjé. Rengumot zaga bo zagar mazé military adde fulice maincóttun thiañ foicá hári luwa, lutfat gorá, dhahati gorá cúru goijjé. CRPH or torfóttu militaryr hókumotor uldha National Unity Government buli hoiyóre gota hailla 16 taríkor mazé 11wa wenji loiyóre baindé. Bormar mazé fottí bosór bosór faní kéla gorédde thaim híba aiccé. E bosór pablik ókkole faní kéla nogoríyóre faní kéla revolution buli hoiyóre militaryr hókumotor uldha hórtal gorédde pablik ókkolore 24 gónthar bútore military adde fulice guli mariyóre ancto zon maijjé ar beca beci zohóm goijjé. CRPH or musoltokkar zimmadar ókkol loiyóre Amerikar foren ministaror ofisor zimmadar ókkol dol óiyóre Bormar mamlar babote mocuwara goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsilor sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái boinain ókkol onora añárar hóborore fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aros gorá zar. NLD-r úkota Aung San Suu Kyi lla óiya no óiya moddimar dára ókkol diyóre lamba ziyól maribólla kucíc gorédde iín NLD-r úkota Aung San Suu Kyi re siyasi rastattún keliyar kensel goríbolla militaryr hókumote kucíc gorédde en hoiyóre Bormar Supreme Court or ukil U Ji Min hoóde híbaye boyan goijjé. U Ji Min hoóde híbaye boyan goijjé dé héçe ehón NLD-r úkota Aung San Suu Kyi lla sóuan foijjonto kes diyóre moddima goijjé. Sóuan kes loiyóre ziyól maille híbare 20 bosór foijjonto ziyól mari fare. Ehón Bormar adalotor mazé ziín niki joj ókkol asé híin military zimmadar ókkol. Bormar adalotor mazé sóiyi bicar nái. Hétolla buliyóre NLD-r úkotare militaryr hókumotor torfóttu zendilla mone hoó héndilla ziyól mari fare en hoiyóre Supreme Court or ukil U Ji Min hoóde híbaye boyan goijjé. Mamla iínore sailé NLD-r úkota Aung San Suu Kyi re siyasi rastattú keliyar kensel goríbolla buliyóre lamba ziyól maribólla kucíc gorédde en hoiyóre loiyar U Ji Min hoóde híbaye boyan goijjé. NLD-r úkota Aung San Suu Kyi re pablik ókkol beggúlune saport goré, héndilla military ókkoleyó saport goré, hétolla buliyóre Min Aung Hlaing e dhoraiyóre NLD-r úkota Aung San Suu Kyi re siyasi rastattún keliyar kensel goríbolla buliyóre lamba ziyól maribólla kucíc gorédde en hoiyóre Bormar mazé uggúa kitab lekóiya kateb Setu Aung Min hoóde híbayó boyan goijjé. NLD-r úkota Aung San Suu Kyi re pawar hári loiyé dé militaryr hókumote foila sátor mazé kes kúlibolla buliyóre moddimar dára no faiyóre Bárot decóttu waki toki ókkol bekanuni golaiyé en hoiyóre moddimar dára híyan dil. Híyar baade lokdaunor kanunore no mane en hoiyóre moddimar dára híyan dil. Híyar baade gúc háiye en hoiyóre karapconor kes ókkol cámil gorí beggúlune ehón moddima kes sóuan foijjonto diyóre NLD-r úkota Aung San Suu Kyi re lamba ziyól maribólla buliyóre kucíc gorér. Pegu Niu buli hoiyóre thon asé dé híyanor mazé Eprilor 9 taríkor mazé military adde fulice guli mariyóre 100 foijjonto manúic maijjé ar military adde fulice zulum gorónor zoriya zulum bordac gorí no fariyóre 1 lak foijjonto pablik atarafor fara ókkolor mazé zaiyóre sára loiyé. Mamla iínor babote beca beci sinta gorír en hoiyóre refuji ókkolore modot goré dé United Nations for the Coordination of the Humanitarian Affairs buli hoiyóre dhai asé dé híbar torfóttu boyan goijjé. Híbar torfóttu boyan goijjé dé héçe refuji ókkolore UNHCR torfóttun zaiyóre dhari modot gorí no failleyó UNHCR loiyóre dustiyana hísafe asé dé NGO ókkole zaiyóre hítarare modot goijjé en hoiyóre UNHCR torfóttun boyan goijjé. Yengumor zaga bo zagar mazé ehón military adde pablik ókkole pablik ókkolottu thiañ foicá lutfat gorá, dhahati gorá cúru goijjé. Yengumor Miyau Ukalappa buli hoiyóre thon asé dé híyanot Eprilor 15 tarikor mazé maiyafua uggúa taxi loiyóre Yengumor Gendama wholesale hoiyóre bazar asé dé héddur giyé. Héddur giyé dé thaimor mazé military adde fulice garittún tíya garaiyóre maiyafua íbaré cek goijjé. Cek goijjé dé thaimot maiyafua íbar bekor mazé 10 lak tiañ faiyé. 10 lak tiañ hín militariye hári loi félaiyé. Militariye guli mariyóre mari félaibo dé yíanoré dhorai tiañ loiyé dé yíanor babote maiyafuaye honó kessú nóho. Híyar baade militari adde fulice tor tiañ ín añára rakíyum, tui areggúa fúañijja loi aiyóre tiañ ín loi zais gái, en hoiyóre maiyafua híbaré hoiyé. Híyar baade ehón ehón maiyafua híbaye fúañijja gúa loiyóre aiyóre tiañ hínolla aiccé. Tiañ hínolla aiccé dé thaimor mazé militari adde fulic ziín tiañ loil hín híyor mazé nái, yíanti lori giyói en hoiyóre tiañ hári loiyé dé maiyafua híbaye boiyan goijjé. Yengu Mandalay buli hoiyóre thon asé dé héçe yó pablik ókkolé sore dé nizor gari ókkol, motor saikel ókkol, honó kosúri sára militari adde fulice fottí din théng gorí gorí loi féler en hoiyóre zaga híanottú boiyan gorér. Héndilla oinno malsamana ókkoló gór goli goliyóre ek eza militari ókkolé lutfat gorér. Yengungor dator dhaktor uggúattúno Eprilor 10 tarikor mazé 1 lak tiañ hári loi félaiyé en hoiyóre Rengumottú pablik ókkolé boiyan gorér. Eprilor 12 tarik raittát Yengumor thon Ukalappa buli hoiyóre thon asé dé híyanot gór ekkanor mazé goliyóre militari adde fulice 320ta tel loi giyói ar raindé dé bas salon ókkoló dhahati gorí hári loi giyói en hoiyóre Yengungor thon Ukalappattún manúic ókkolé héndilla hoó. 2020 Novemboror 8 tarikor mazé bút goijjé dé bút íbar mazé zitté dé MP ókkol loiyóre militarir hókumotor uldha CRPH e National Unity Government buli hoiyóre hókumot uggúa Eprilor 16 tarikor mazé baindé. CRPH or torfóttu National Unity Government buli hoiyóre hókumot baindé dé híbar mazé 11wá foijjonto Wenji thana loiyóre baindé. Militariye pawaroré hári loiyóre baade pablik ókkolóre zulum gorér, militari pawaroré lamba thaim loiyóre thikaibólla kucíc gorér dé thaimor mazé militarir hókumotoré félaibólla buliyóre CRPH or torfóttu National Unity Government híba baindé en hoiyóre CRPH e goto hailla boiyan goijjé. CRPH e zibá niki National Unity Government baindé híbaré sára duniyaiye mani loibolla buliyóre Federal Army banaibólla buliyóre program gorír en hoiyóre National Unity Government baindé dé híbar torfóttu immigration olla buliyóre zimmadar diyé dé U Lwin Ko Ko le hoóde híbaye boiyan goijjé. U Lwin Ko Ko le hoóde híbaye boiyan goijjé dé héçe añára ehón Federal Army banaibólla buliyóre toiyari gorír, Federal Army banaiyóre National Unity Government buli hoiyóre baindé dé híbaye sára duniyar loi miliyóre Bormar militarir hókumotoré félaibólla buliyóre kucíc gorí zaiyum en hoiyóre CRPH or torfóttun goto hailla boiyan goijjé. CRPH e militarir hókumotor uldha National Unity Government buli hoiyóre baindé dé yíanor babote Bormar mamlar babote mocuwara dibolla buliyóre UN or torfóttun Special Advisory Council for Myanmar buli hoiyóre dhai baindé dé híbar torfóttuno beca beci estekbal goijjé. Híbar torfóttu goto hailla elannama neelaiyé dé yíanor mazé militari pawaroré lamba thaim loiyóre thikaibólla buliyóre kucíc gorér dé thaimor mazé militarir hókumotor uldha CRPH e National Unity Government bañdíyore militarir hókumotoré félaibólla kucíc gorér dé yíanot beca beci cúkuriya, beca beci estekbal goijjé, welcome goijjé en hoiyóre hítara elan goijjé dé héçe boiyan goijjé. Eprilor 16 tarik goto hailla CRPH e militarir hókumotor uldha National Unity Government buli hoiyóre baindé dé híbar mazé NLD r ukóta Aung San Suu Kyi re yar age accíl dé State Council or zimmadar diyé. President Win Myint ore President or zimma diyóre Vice President or zimma Kachin or bacindar torfóttun U Mahn Win Khaing Than hoóde híbaré zimma diyé. Bormar mazé fottí bosór bosór faní kélaiyé dé thaim híba e bosóro aiyóre foóñiccé gái. Fottí bosór bosór pablik ókkolé faní kélar mazé kúci aci goríyoré faní kéla goré dé híba e bosór nogoríyoré militarir hókumotor uldha faní kéla regulation en hoiyóre hórtal gorá cúru goijjé. Bormar decór zaga bo zagar mazé goto hailla yó militarir hókumotor uldha faní kélar regulation en hoiyóre pablik ókkolé hórtal goijjé. Goto hailla hórtal goijjé dé héçe militari adde fulice guli mariyóre manúic ancto zon foijjonto maijjé, 20 zon foijjonto tuwai nofar. Sagaing Dai Kani Miu buli hoiyóre thon asé dé híyanor mazé Eprilor 15 tarik raitta militari adde fulice guli mariyóre só zon foijjonto maijjé, 20 zon foijjonto manúic tuwai nofar. Héndilla Mandalay Daingor Minjeng buli hoiyóre thon asé dé híyanor mazé yó Eprilor 15 tarik raitta militari adde fulice guli mariyóre dui zon maijjé. Yengun Daingor Tongkua buli hoiyóre thon asé dé híyanor elekar fulicor gáñthir mazé Edde fulic uggúare ek fúilla darega uggúaye guli mariyóre mari félaiyé. Ehón Bormar military hókumote, military hókumotoré thikaibálla buliyóre hórtal gorédde pablik ókkolóre fottí din guli mari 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 féler, zohóm gorér, dóri dóri bon gorédde thaimor mazé military hókumotor uldha pablik ókkole dhoilla bodhoilla rasta loiyóre fottí din hórtal gorát asé. Bormar mazé sóiyi dhimokrasi aníbar babote becá-becí zorurot. Hétolla buliyóre CRPH or uñsol tokkar zimmadar ókkol loiyóre Amerikar foren ministaror ofisor torfóttun Etul Keshep kode híba adde Amerikar mazé dhimokrasi adde insánor hókolla ham goréde hókumotor zimmadar Scott Busby hítarallói mobailor uore telifón goríyóre mocuwara goijjé. Bormar mazé military pawaroré hári loiyé dé, military hókumotoré keéngorí félaibó dé, Bormar mazé sóiyi federal dhimokrasi keéngorí aníbo dé mamela yíanor babote Amerikar foren ministaror zimmadar adde insánor hókolla buliyóre ham goréde zimmadar ókkole CRPH or uñsol tokkar zimmadar ókkol loiyóre telifón gorí zugazug goríyóre mocuwara goijjé dé héçe héndilla mocuwara goijjé en hoiyóre Amerikar foren ministaror ofisor torfóttun gotá háilla report nelaiyóre boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bormar mazé military ye pawaroré hári loiyóre baade military hókumotor uldha NLD torfóttun CRPH buli hoiyóre komiti baindé. CRPH buli hoiyóre komiti baindé dé híbar loiyóre Amerikar hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkole foila sáator mazé boithokot boiyóre Bormar mamelaré fáisala goríbolla buliyóre mocuwara goijjé en hoiyóre Amerikar foren ministaror ofisor torfóttun gotá háilla report nelaiyé dé híyanor mazé héndilla boyan goijjé. TMTV r hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno dé yíanor mazé becá-becí cúkuriya. TMTV r hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebook or page or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkoloré saité mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, Facebook page oré follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muúntun fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.